Szukasz mieszkania w Izraelu? Nic prostszego. Jeśli tylko masz małe wymagania i duży budżet, z pewnością znajdziesz coś dla siebie. Jeśli jesteś na moim kanale po raz pierwszy albo po raz kolejny i podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij zasubskrybować i kliknąć w dzwoneczek, tak aby dostawać powiadomienia o kolejnych odcinkach. Oczywiście ogromną różnicę robi dzielnica. Tak jak na przykład w Polsce więcej zapłacimy za wynajem mieszkania w Warszawie, w centrum miasta, niż na przykład na Obrzeżach albo w Radomiu. W Tel Awiwie, czyli najbardziej pożądanym mieście do życia, ceny są po prostu kosmiczne. Z tego powodu zorganizowano nawet strajk kilka lat temu, który miał milionową frekwencję, ale nie przyniósł żadnych rezultatów, bo ceny tylko wciąż rosną. W dobrej dzielnicy Tel Awiwu za wynajem dwupokojowego mieszkania przyjdzie nam zapłacić w granicach od 5 do 7, a w szalonych przypadkach nawet 8-9 tysięcy szekli za miesiąc. Co dla mnie było największym problemem dla osoby przyjeżdżającej z Europy z europejskimi standardami, był stosunek cen do jakości. Bo nawet jeżeli stać nas na wynajem mieszkania za 6-7 tysięcy szekli miesięcznie, to oczekujemy w zamian ładnego, przyjemnego miejsca do życia. Niestety rzadko kiedy tak to wygląda. To, co Izraelczycy uważają za fajne mieszkanie, rzadko kiedy jest fajne dla Europejczyków. Mieszkania są nieodnawiane przez lata, mają bardzo małe okna, stare podłogi, nawet grzyb na ścianach to tutejsza codzienność, która wcale nie razi większości mieszkańców. Właścicielom nie chce się remontować mieszkań, bo nawet na mieszkanie w takim stanie ustawi się kolejka chętnych. Po co mają pakować pieniądze w remont, skoro każdy chce mieszkać w Tel Awiwie i gotów jest zapłacić 7 tysięcy za miesiąc tylko po to, a może i aż po to, aby mieszkać w centrum Tel Awiwu. Tutaj jest też taki problem, że oczywiście zależy od właściciela, różni są właściciele, ale wielu z nich ignoruje usterki w mieszkaniach. Na przykład dzwoni się do nich, że coś się zepsuło, a oni albo ignorują to przez dłuższy czas, nie chcą przyjść, nie wysyłają fachowców, albo nawet żądają, żebyśmy naprawili to na własny koszt. Znam przypadki, że przeciekał sufit na przykład w mieszkaniu, a właściciel przez miesiąc to ignorował i nawet żądał, żeby wynajmujący sam naprawił to z własnych pieniędzy. Alternatywą dla osób, którym bardziej zależy na standardzie mieszkania niż na lokalizacji, jest szukanie na obrzeżach. Ja na przykład osobiście wybrałam Ramat Gan, w którym za te 5-6 tysięcy za miesiąc możemy znaleźć spokojnie takie duże 3-pokojowe mieszkanie w nowym budynku. Jeżeli zresztą nie stać nas na taką opcję, to spokojnie możemy znaleźć na przykład 2 pokoje za 4000 szekli. Są też perełki, czyli jakieś mniejsze 2 pokoje albo kawalerka za na przykład 3500 szekli za miesiąc. Trochę droższy jest Givatayim, który jest po prostu bliżej Tel Awiwu. Givatayim jest też bardziej żywe. Mieszka tam dużo więcej młodych osób, jest dużo więcej kawiarni, barów, jest gdzie wyjść ze znajomymi. Co jest śmieszne w Izraelu, to że odległości między miastami są tak niewielkie, że czasami wystarczy 7-minutowy spacer, aby z naprawdę okropnej dzielnicy znaleźć się w drogiej i prestiżowej. Ja na przykład do granicy z Givatayim mam 800 metrów. I te 800 metrów, w stronę Givatayim oczywiście, wystarczy, aby podbić cenę mieszkania o 1000, a nawet 2000 szekli za miesiąc. Jeśli chodzi o inne, trochę mniej chętnie wybierane dzielnice, to mamy na przykład Petach Tikwę, w której ceny są trochę bardziej zbliżone do cen w Polsce, a pamiętajcie, że w Izraelu zarabia się kilkukrotnie więcej. W Petach Tikwie spokojnie możecie znaleźć 2 pokoje za 3000 szekli miesięcznie, 3 pokoje to koszt około 4000 za miesiąc. Co ciekawe, jest to miasto najczęściej wybierane przez Rosjan. Do tego stopnia, że jak byłam tam w kilku restauracjach i prosiłam o hebrajskie menu, to powiedziano mi, że nie mają tylko po rosyjsku. Z Petach Tikwą jest o tyle problem, zwłaszcza dla osób przyjezdnych, że tam bardzo ciężko dogadać się po angielsku. W przeciwieństwie do Givatayim i Tel Awiwu, w którym w każdej knajpie macie menu po angielsku, praktycznie wszyscy, jak zapytacie kogoś na ulicy, mówią po angielsku, więc jest dużo łatwiej, jeżeli się przyjeżdża bez znajomości hebrajskiego. W Petach Tikwie to może być naprawdę spory problem. Inne miasta, podobne cenowo do Petach Tikwy, to na przykład Bat Yam albo większy od niego Holon. Bat Yam wyróżnia się tym, że ma dostęp do morza. Zresztą nazwa tego miasta z hebrajskiego oznacza Bat córka, Yam morze, czyli córka morza. Moje umiejętności tłumacza są raczej średnie, ale wiecie o co chodzi. Z innych miast z dostępem do morza mamy na przykład Netanię, która moim zdaniem jest dużo przyjemniejszym miejscem do życia niż na przykład Petach Tikwa. Bardziej zielono, spokojnie, dużo nowych budynków. Teraz sporo osób wybiera na przykład Kiryat Ono,
które jest też raczej nowszym miastem, z zabudową raczej domków rodzinnych, ale są też bloki i moim zdaniem kolejne miasto, które jest dużo bardziej przyjazne niż ta Petach Tikwa właśnie. Mi osobiście najbardziej do gustu przypadła Hercylia. Wiele osób mówi, że tam nie ma co robić, ale ja ją zdecydowanie bardziej wolę od samego Tel Awiwu. Jest dużo bardziej nowoczesna, dużo bardziej zielona, dużo czystsza niż sam Tel Awiw i tak jak Netania czy Bat Yam posiada dostęp do morza. Nie wiem dlaczego, mi Hercylia trochę kojarzy się z Warszawą i zawsze jak tam jestem, to trochę się czuję jak w Warszawie. Mieszka też tam wielu studentów, bo właśnie w Hercylii znajduje się IDC, czyli jedna z najlepszych, najbardziej popularnych uczelni w Izraelu, do której przyjeżdżają ludzie z całego świata. Jeśli chodzi o ceny, dużo zależy od dzielnicy. W niektórych dzielnicach Hercylii za wynajem mieszkania zapłacimy nawet więcej niż za wynajem w Tel Awiwie, a w niektórych ciut mniej, ale te koszta wydaje mi się są w miarę zbliżone. Kolejna ważna kwestia cenowa to kaucja. Przed wprowadzeniem się do mieszkania musimy zapłacić miesięczną kaucję i teraz niestety normą staje się wpłacanie 3-miesięcznej kaucji. Oznacza to, że jak znajdziemy mieszkanie za te 6 tysięcy za miesiąc, to przed samą wprowadzką musimy przygotować 24 tysiące szekli. Oczywiście podane wcześniej ceny to są ceny samego wynajmu, czyli to są pieniądze, które idą tylko i wyłącznie do kieszeni właściciela, nie zawierają one opłat. O opłatach troszkę opowiadałam w oddzielnym odcinku na temat cen w Izraelu, ale generalnie mamy arnonę, czyli podatek, który musimy odprowadzać i to on jest bardzo zależny od lokalizacji, w której mieszkamy i od wielkości mieszkania. I tutaj o tyle, o ile wynajem mieszkania w Tel Awiwie jest droższy, o tyle z arnoną jest odwrotnie. Czyli arnona w Tel Awiwie to koszt od około 100 do 200 szekli za miesiąc, podczas gdy na przykład w Ramat Gan już 500 szekli miesięcznie. Arnonę płaci się co 2 miesiące. Mamy też VAT Bayt, to jest koszt utrzymania budynku i on jest zależny w zasadzie od tego, czy budynek jest starszy czy nowszy. W starszych budynkach zapłacimy około 100 szekli miesięcznie, w nowszych nawet 300-350. Tutaj nie ma w zasadzie różnicy, w jakiej lokalizacji mieszkamy. Jeśli chodzi o resztę rachunków, woda, gaz, podobnie do rachunków polskich, raczej naprawdę bardzo zbliżone kwoty. Jeśli chodzi o prąd, też wspominałam w odcinku o cenach, że Izraelczycy płacą dużo wyższe rachunki za prąd, bo używają przez połowę roku po prostu non-stop klimatyzacji, więc te rachunki mogą być nawet w wysokości 400-500 szekli za miesiąc. W zimę, kiedy nie używamy klimatyzacji, 250-200 szekli miesięcznie. Jeśli chodzi o telewizję i internet, zależy oczywiście od pakietu, ale około 200 szekli za miesiąc. Temat przeze mnie bardzo boleśnie przerobiony. Naprawdę szukanie mieszkania w Tel Awiwie to jest długi, frustrujący, mozolny proces, z którego mam bardzo złe wspomnienia, ale opowiem Wam o tym, podzielę się. Jeśli słyszycie jakieś dziwne dźwięki, to mój pies, więc proszę się nie przejmować. Na mieszkania w Tel Awiwie jest bardzo dużo chętnych. Do tego stopnia, że ustala się jeden termin, jedną datę, podczas której pokazuje się w ciągu godziny mieszkanie wszystkim zainteresowanym. Żeby mieć w ogóle jakiekolwiek szanse na dostanie tego mieszkania, trzeba przyjść sporo przed czasem, nawet 2-3 godziny przed czasem, żeby być pierwszymi. Dlaczego? Dlatego, że zazwyczaj mieszkanie pokazywane jest przez ówczesnych lokatorów albo agentów nieruchomości, ale o tym opowiem Wam troszkę później. I lokatorzy sporządzają taką listę zainteresowanych, którą później przekazują właścicielowi. Wiadomo, że właściciel zadzwoni pewnie do pierwszych kilku osób z listy. Będąc 10. na liście, raczej nie mamy co liczyć na telefon. Jest to mega stresujące i odbiera cały urok poszukiwania mieszkania, bo nawet nie zdążymy tego mieszkania porządnie obejrzeć, a już musimy się decydować, czy je bierzemy. Jeśli się szybko nie zdecydujemy, to ktoś nas za chwilkę uprzedzi. Zresztą problem ten pojawia się już przed poszukiwaniem mieszkania, bo jeżeli ktoś opublikuje ofertę mieszkania w dobrej dzielnicy Tel Awiwu, na Facebooku na przykład, to zaledwie po nawet 20 minutach czasem jest już 300 komentarzy pod tym postem i jeżeli nie wyłapiemy tej oferty tuż po publikacji, to zazwyczaj właściciel albo lokatorzy nawet nam nie odpiszą, bo już dostali 500 innych wiadomości. Wracając do agentów nieruchomości. Generalnie działa to tutaj dużo gorzej niż w Europie. Odbywa się to mniej więcej w taki sposób, że agent nieruchomości publikuje na przykład na Facebooku, na grupie facebookowej ofertę mieszkania. My ją znajdujemy, spędziliśmy cały dzień na szukaniu, znaleźliśmy tę ofertę, odzywamy się do niego, on się z nami umawia na spotkanie, podczas którego pokazuje to mieszkanie też 15 innym osobom, więc znowu mamy stres, że ktoś nas ubiegnie.
Załóżmy, że udało nam się nawet dostać to mieszkanie, to właśnie pomimo, że my je znaleźliśmy, i tak musimy zapłacić temu agentowi wysokość miesięcznego najmu. Możemy oczywiście udać się do agencji nieruchomości i poprosić ich, aby pomogli nam znaleźć mieszkanie, ale oni zazwyczaj nie będą zainteresowani albo powiedzą dobrze, dobrze, a potem po prostu się nie odezwą, bo po co mają podejmować jakiś wysiłek, skoro mogą zarobić tę kasę w dużo łatwiejszy sposób. Załóżmy, że udało nam się znaleźć mieszkanie, nasze wymarzone mieszkanie w Tel Awiwie. Co musimy przedstawić właścicielowi, żeby w ogóle nam je wynajął? Wcale nie łatwo, aby właściciel wybrał właśnie nas. Musimy mu udowodnić, że mamy stałą pensję. W tym celu przedstawiamy umowę o pracę oraz wyciąg z konta bankowego za ostatnie 3 miesiące. Często też musimy przedstawić 2 osoby, które będą naszymi tzw. gwarantami. Od nich właściciel też ma prawo poprosić o udokumentowanie przychodów. Co śmieszne, to pensja po hebrajsku oznacza emeryturę, w sensie te pieniądze, które dostajemy na emeryturze. Może dlatego, że wysokość izraelskiej emerytury jest równa wysokości polskiej pensji? Jak widzicie, jest nie tylko drogo, ale i nie jest łatwo. W jaki sposób znaleźli na to Izraelczycy? Bardzo popularny w Izraelu jest wynajem ze współlokatorami. Ceny są wysokie, więc Izraelczycy często decydują się na wynajem pokoju zamiast całego mieszkania. Zresztą w Izraelu wszystko dzieje się trochę później niż w Polsce. Wydaje mi się, że to przez służbę wojskową, która kończy się dopiero w wieku 21 lat, więc i później idziemy na studia. Dlatego czasami ten wynajem ze współlokatorami przeciąga się nawet do 30, zwłaszcza jeżeli jesteśmy singlami. Z tego co się orientuję, większość mieszkań w Polsce na wynajem posiada meble. Tak przynajmniej wynika z mojego doświadczenia. W Izraelu to jest totalna rzadkość. Mieszkania na wynajem są puste, tak totalnie puste. Do tego stopnia, że musimy kupić sobie sami na przykład lodówkę czy pralkę. Kiedy na przykład wynajmujemy dopiero co wybudowane mieszkanie, nowe mieszkanie, w kuchni nie mamy nawet płyty gazowej, jest po prostu dziura w szafce, w którą musimy sobie kupić i zainstalować płytę gazową. To by było może normalne, gdybyśmy to mieszkanie kupowali, ale kiedy je wynajmujemy, to jest moim zdaniem co najmniej dziwne. Zazwyczaj lokatorzy sprzedają też swoje meble, co może być irytujące, zwłaszcza jeżeli nie chcemy ich kupić. Możemy mieć wtedy duży problem. Lokatorzy w Tel Awiwie często wykorzystują fakt, że jest tak wielu chętnych na mieszkanie i stawiają wtedy warunek: albo odkupisz moje meble, albo nie wpiszę Cię na listę zainteresowanych i nie przekażę Twoich danych właścicielowi mieszkania. My danych właściciela nie mamy, więc nie za wiele możemy z tym zrobić. Często więc, jeżeli nam naprawdę zależy na danym mieszkaniu, nie mamy wyjścia, jak tylko kupić te meble, których nie chcemy i które kosztują nas kolejne kilka tysięcy szekli. Kolejna sprawa, która nie mówię, że jest normą w żadnym wypadku, ale zdarzają się takie sytuacje, że ludzie są tak zdesperowani, tak długo już szukają mieszkania w Tel Awiwie, że jak uda im się znaleźć coś, co im się podoba, to oferują lokatorom, że dadzą im jakąś konkretną sumę i w zamian za tę sumę lokatorzy polecą ich właścicielom albo wpiszą ich na samą górę listy. Dziękuję Wam, kochani, za dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie, o cenach wynajmu w Izraelu, jakie Wy macie doświadczenia z poszukiwaniem mieszkania w Polsce, a może za granicą. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!